الله أكبر، الله أكبر. Аллагьасул рахӀматал цӀобал киса-кире риххулел, тӀибитӀулел заман буго гьаб. Нилъее рекъола гъоб Аллагьасул рахъалсан бугеб жо нилъеда босизе лъай. КигӀан дагьаб бугонаниги гьитӀинаб гьабураб гӀамал ШагӀбан моцӀалъул хӀурматалъе гӀоло Аллагьас 700-де бахинабулеб буго. Гьединго, кигӀан гьитӀинаб бугониги мунагь, гъобго 700 къадаралъ цӀикӀкӀине гьабулела. Жакъа нилъехъе щвезе рес букӀарал цо хасал цо документалги гьарун хӀукуматалъул рахъалъ щвезе букӀарал миллионал, гӀумруялъго хӀалтӀичӀого гӀодоккун рихьихьизе рес букӀарал миллионал рорчӀун кодоса анани, жакъа кигӀан нилъер ракӀ бухӀилари. Гьелдасаги азарго нухалъ цӀикӀкӀун ракӀ бухӀизабуго нилъее гьалдинал моцӀал нилъеда тӀадеги щун, нилъеда бихьизеги бихьун, нилъ жаниги рукӀун, нилъеца мунагьалги гьарун, борчӀунги ун, къиямасеб къоялъ тӀадеги рахъун, хӀисаб-суалалъе дов цӀадирабазда лъезе жо батичӀеб мехалъ.